Unité 2, leçon 2. Portrait. Dialogue. Comment s'appelle ta mère? Elle a quel âge? Qu'est-ce qu'il fait dans la vie? Et ton père, comment s'appelle-t-il? Il a quel âge? Il travaille où? As-tu des frères ou des sœurs? Es-tu marié? As-tu des enfants? Bonjour tout le monde. Tervetuloa. Alustamme. Teise. Õpiku teise osa teise loenguga. Ja selle peatüki pealkirjaks on siis portree, mis tähendab portreed või siis ka isikukirjeldused. Kõigepealt väikene kirjakene või pigem selline postkaardi formaadis. Ta on suhteliselt lühikene. Ma kuri le 21 septembre. Teeme niimoodi, et nagu me tavaliselt ikka teeme, et me saaksime võimalikult maksimaalselt kasu sellest kirjast. Et kõigepealt ma loen teile selle ette, siis teie panete pausi peale, katsute selle kirja ise ära tõlkida. Ja siis, kui teile on tõlkitud, siis mina tõlgin teile kirja ära, saate kontrollida enda tõlget. Ja seejärel harjutame ilusasti lugema seda. Aga kõigepealt siis see nii öelda esimene lugemine. Mina loen teie kordate järgi. Ma kuri le 21 septembre. Cher maman, cher papa. Comment allez-vous? Et ma petite sœur et mon cher frère? J'espère qu'ils sont bien sages. Pour moi, tout va bien. Je suis à Makuri. C'est un Namibie. Il fait beau et chaud. J'habite dans une famille Moshimane. La famille est grande. Il y a la grand-mère, le grand-père, leurs 5 enfants et une armée de petits-enfants. Leurs maisons sont petites et toutes simples. Mais les gens sont charmants et très gentils. Je suis heureux. Je vous embrasse très fort. Thomas. Pange pausi peale ja proovige tekst ära tõlkida. Saate siis kasutada, kui teil on olemas kodus raamatuna sõnaraamat, siis seda, kui ei ole, siis pole ka hullu, saate kasutada neid sõnaraamatuid, mis on siis selles nimekirjas, mida ma teile soovitasin, mis on teil ka materjalide all üleval. Minu teada vist oli esimese õppetüki all soovituslik nimekiri. Paus. Nii loodan, et saite ma kirjaga ilusasti hakkama. Nüüd tõlgin siis mina ja teie saate kontrollida. Ma kuri on siis kohanimi, le 21 septembre, 21. september. Cher mama, cher papa, kallis ema, kallis isa. Comment allez-vous? Kuidas teil läheb? Et ma petite sœur et mon cher frère, ja mu väike õde ja mu armas vend. J'espère qu'ils sont bien sages. Ma loodan, et nad on hästi korralikud või sõnakuulelikud. Sage tähendab siis sõnakuulelik. Pour moi, tout va bien. Minul läheb kõik hästi. Je suis à Makuri. Ma olen Makuris. C'est un Namibie. See on Namibias. Il fait beau et chaud. Ilm on ilus ja soe. J'habite dans une famille Boshimane. Ma elan Bushmanite perekonnas.
La famille est grande. Perekond on suur. Il y a la grand-mère, le grand-père, leurs 5 enfants et une armée de petits-enfants. Il y a, tähendab siis seal on põhimõtteliselt sama, mis inglise keeles there is või there are. Perekonda kuuluvad siis vanaema, vanaisa, nende 5 last ja terve armee lapselapsi. Leur maison sont petites et toutes simples. Nende majad on väikesed ja väga lihtsad. Mais les gens sont charmants et très gentils. Aga inimesed on charmantsed ja väga lahked. Je suis heureux. Ma olen õnnelik. Je vous embrasse très fort. Ma kallistan teid väga tugevasti. Tuma. Nii. Nüüd siis lugemisharjutuse juurde. Kõigepealt teeme jälle niimoodi, nagu me alguses tegime, et ma loen teie kordate. Ja siis see teine kord niimoodi, et katsute minuga koos lugeda. Ja siis seda teist korda harjutata täpselt nii palju, kui te tunnete, et teil vajalik on selleks, et te selle teksti ilusasti omandaksite. Ma kuri. Le 21 septembre. Cher maman, cher papa. Comment allez-vous? Et ma petite sœur et mon cher frère? J'espère qu'ils sont bien sages. Pour moi, tout va bien. Je suis à Makuri. C'est en Namibie. Il fait beau et chaud. J'habite dans une famille Boshiman. La famille est grande. Il y a la grand-mère, le grand-père, leurs 5 enfants et une armée de petits-enfants. Leurs maisons sont petites et toutes simples. Mais les gens sont charmants et très gentils. Je suis heureux. Je vous embrasse très fort. Thomas. Nüüd kõik koos. Ma kuri, le 21 septembre. Cher maman, cher papa, comment allez-vous? Et ma petite sœur et mon cher frère, j'espère qu'ils sont bien sages. Pour moi, tout va bien. Je suis à Makuri. C'est en Namibie. Il fait beau et chaud. J'habite dans une famille Boshiman. La famille est grande. Il y a la grand-mère, le grand-père, leurs 5 enfants et une armée de petits-enfants. Leurs maisons sont petites et toutes simples. Mais les gens sont charmants et très gentils. Je suis heureux. Je vous embrasse très fort. Thomas. Très bien. Kui te olete nüüd ilusasti harjutanud selle teksti, siis saame edasi vaadata harjutus number 1, exercice numéro 1. Terminez les phrases. Lõpetage laused. Saate panna jälle korra pausi peale, ise proovida lõpetada need 3 lauset ja seejärel kontrolli. Nii, harjutus ühe kontrolli. 1. C'est une lettre de Thomas. Näiteks, kui me tahame, c'est une lettre de, tähendab, see on kiri ja de võib tähendada, see on nagu seest ütlev kääne, kas kellelt, seest või alalt ütlev, kas kiri kellelt või kiri kust. Nii et vastavad sellele, kuidas te sellest aru saite, te võitite panna, kui on kiri kellelt, c'est une lettre de Thomas või ka c'est une lettre de Namibie, mis tähendaks siis, et on kiri Namibiast. 2. Il écrit à ta kirjutab kellele. A näitab siis seda kuuluvust kellele. Il écrit à sa maman et son papa. Ta kirjutab oma emmele ja issile, siis otsadilkest, mis eesti keeles kõlab natuke liiga lapselikult. Ma pakun aga prantsuste jaoks veel
suhteliselt okei ka täiskasvanult öelda niimoodi. Või kui te tahate natuke ametlikumalt öelda, siis võite ka öelda Il écrit à sa mère et son père, oma emale ja oma isale. 3. Il est à 1. Ta on, need näitavad siis nüüd kus ta parasjagu on. A näitab seda, et siin peab olema järgi linn ja A näitab, et oleks vaja riik panna. Seega, il est à Makuri en Namibie. Exercice 2, page 52. Arrêtez 2, lehekülg 52. Relevez tous les adjectifs de la lettre de Thomas. Mis tähendab, leidke üles kõik omadussõnad Toomase kirjast. Pange pausi peale ja otsige üles. Kontroll, millised omadussõnad selles kirjas siis esinevad. Kõigepealt loomulikult cher, mama, cher papa, ehk siis cher kallis nii meessoost kui naissoost. Naissoost siis enne, meessoost järgi. Järgmiseks, ma petit sœur, petit naissoost väike. Et mon cher frère, cher siis jälle see kallis, armas. J'espère qu'ils sont sages, sage oli siis sõnakuulelik. Siin siis mitmuses sõnakuulelikud. Il fait beau et chaud, beau, meessoost ilus, chaud, meessoost soe. Siis, leurs maisons sont petites, nende majad on väikesed, mitmuses naissoost, tout simple, simple on siis lihtne mitmuses, charmant, charmantsed mitmuses, gentil, lahked, meessoost mitmuses, heureux, meessoost, õnnelik, ja fort, tugev, très fort, je vous embrasse très fort, ma kallistan teid väga tugevasti. Très bien. Exercice 3, harjutus 3. Lisez et associez la description avec la photo. Comment est-il? Comment est-elle? Lugege ja leidke siis vastavale kirjeldusele vastav foto. Ja küsimus, milline ta on? Nii meessoost siis esimene kui naissoost teine. Pange pausi peale jälle. Lugege läbi need ABCD. Leidke üles, milline tekst käib teie meelest mingi, millise pildi kohta. Ja siis kontrollime. Harjutus 3, lehekülg 52. Kontroll. A. Il est grand. Il n'est pas jeune. Il a une petite barbe. Mis tähendab siis? Ta on suur. Või antud kontekstis pikk. Il n'est pas jeune. Ta ei ole noor. Il a une petite barbe. Tal on väike habe. Ja selle vastab pilt number 2. B. Elle est petite, elle est sérieuse, elle est vieille. Ta on väike. Ta on siis naissoost. Ta on pesine ja ta on vana. Ja selle vastab pilt number 3. C. Elle est jeune et jolie. Elle est mince. Elle a un enfant. Ta on noor ja ilus. Ta on peenike, kõhna. Tal on üks laps. Vastab loomulikult siis pildile number 1. D. Il est petit. Il n'est pas gentil. Il est méchant. Ta on väike. Ta ei ole lahke või hea. Ta on kuri. Pilt number 4. Vaatame seda kastikest, rohelist kastikest, mis siin lehekülje all on. Karakteristik, fiisik, ehk siis füüsilised, füüsiline karakteristika, füüsiline kirjeldus, füüsilised omadused. Jeune, mis siin siis on vasakul pool esimene, tähendab noor, kasutatakse täpselt ühte vormi nii meessoo kui naissoo puhul. Jeune. Mince, tähendab peenike või kõhna, on nii meessoo kui naissoo vorm, aga reeglina kasutatakse siiski naiste puhul. Meeste puhul võib kasutada ka
aga ei ole nagu väga kuulnud. Meeste puhulika juhul seda ei teeta komplimendiks. Forte on siis tugev, tugeva keha ehitusega. Petite, väike. Grande, suur, võib-olla ka tähenduses siis pikk. Led, inetu. Jolie, hääldusest on siis sama, aga panete tähele, et kirjapildis naissool on e-täht lõpus, tähendab siis ilus. Grosse on siis paks. Vieux, vieille, vana. Pange tähele, siin on selline väga erandlik mitmus, et algajatel õppijatel on natuke raske meelde jätta, et kuidas see mees soo ja naissoo vorm on vieux, vieille, vana. Beau, belle, ilus. Nüüd võiksite kindlasti küsida, et mis vahe on siis jolie ja siis beau, belle. Ega tegelikult väga suurt vahet ei olegi. Beau ja belle kasutatakse tavaliselt, no seda võib kasutada ükskõik, mille kohta mingi asi võib ka olla beau või belle. Jolie on pigem kasutatud inimeste kohta, kuigi võib ka mõned nagu asjade ja sündmuste ja nii edasi kohta kasutada, aga pigem kasutatakse inimeste kohta ja ta ei ole mitte lihtsalt ilus, klassikaliselt ilus, vaid jolie võib olla ka nunnu või armas või selles mõttes, et ta ei ole päris sama tähenduslikud, et üks on nagu sellisem klassikalisem beau, belle, midagi, mis on tõesti, kui ütlete naiste rahva kohta, et on väga belle, et siis te kujutate ette midagi sellist suursugust, samas jolie võib olla selline pisikene ja nunnu ka lihtsalt. Vaatame järgmist lehte. Siin on siis toodud karakteristik psikoloogik, ehk siis mis meil seest vastu vaatab. Elle souriante on see pildi alla kirjutatud, see tähendab, ta on naeratav. Souriante, meesost oleks siis souriant ilma selle eete lõpust ja siis teed ka välja ei hääldata. Vaatame, mis sõnu meile siin pakutakse. Kõigepealt siis sage. Sage, mis tähendas korralik sõna kuulel. Võib-olla ka näiteks siis arukas. Timid, samuti siis sõna, mis meesost ja naissoost vorm on ühesugune, tähendab tagasihoidlik või häbelik. Dynamik, samuti on üks vorm, on siis dünaamiline, energiline. Bête on rumal. Bavard on lobamok, lobiseja, kes palju räägib. Intelligente, nagu te kindlasti juba ära arvasite, on siis intelligentne. Méchant on kuritige. Charmante, võluv. Souriante, naeratav. Distraite, on hajameelne. Gentil, põhimõtteliselt siis sama hääldus, on lahke, armas. Aktiiv, on aktiivne. Sportlik. Paresseuse, on laisk. Travailleuse, töökas. Joyeuse, rõõmus. Heureuse, õnnelik. Serieuse, tõsine. Ja siis siin on veel kaks tükki cher. Ja cher, mis on hääldatakse ühtemoodi ja kirjutatakse jälle natukene erinevalt, mis tähendas siis kallis või armas. Ja see võib tähendada, see sama sõna võib tähendada ka otseses mõttes kallis, midagi, mis maksab palju raha, on ka cher. Ja sympatik, siis loomulikult sümpaatne. Nii, loodan, et ei unusta ära, et siis kõik need sõnad peate omale ilusasti kirjutama viigusse või isegi kui te ei kirjuta, siis peate meelde jätma, et need tuleks ära õppida. Vaatame siia kriipsukese alla ka. L'adjectif, omadussõna. La règle générale, ehk siis üldreegel. Observer et compléter les règles. Jälgige
ja täitke siis reeglid. Les adjectifs féminins se terminent par naissoost. Omad sõnad lõppevad. Võiks öelda siis reeglina, sest et mõni erand on ikka ka prantsuse keeles e-tähega. Ehk siis prantsane ütleks les adjectifs féminins se terminent par e. Les adjectifs avec EUX final au masculin se termine par au féminin. Ehk siis need meesost sõnad, mis lõppevad EUX-iga meesost vormis, naiso vormis võtavad lõppu. Vaatate siis siit ülevalt, mis teil on näiteks olnud. Siin oli joyeux, joyeuse, heureux, heureuse. Ehk siis EUX võtab naiso vormis E-U-S-E lõppu. Se termine par E-U-S-E au féminin. Les adjectifs avec F final au masculin se termine par ja kui siis meesost omadus sõnal on F lõppu, siis naiso vormi puhul võtab ta vaatate siit jälle näiteks aktiv, sportif aktiv, sportive ehk siis V-E se termine par VE au féminin. Les adjectifs pluriels se terminent par omadus sõnad, mis on siis mitmuses, lõppevad reeglina S-iga, par S. Aga siin on teil nota bene, vieux, vieille, näiteks on toodud siis, mis on, oli vana, meesost ja naisost, mitmuses vieux, jääb samaks, vieille võtab essi. Või näiteks beau ja belle, mis oli siis ilus meesost ja naisost. Beau võtab mitmuses x-i, belle võtab essi. Ja täpsemalt saate lugeda taaskordse õpiku lõpust lehekülg 151-152. Aga meie lähme edasi praegu haridusega number 4, exercice numero 4. Répondez en disant le contraire. Vastake, öeldes, siis vastupidist. Exemple. Luc est grand. Kas Luc on suur? Non, il est petit. Ei, ta on väike. Pange pausi peale. Vaadake siis need küsimused üle, 1-7. Püüdke leida vastupidine omadussõna. Ja siis kontrollime. Haridus 4 kontroll. 1. Mathilde est grosse. Kas Mathilde on paks? Non, elle est mince. 2. Anne est petite. Kas Anne on väike? Non, elle est grande. Ei. Dans le sourd. 3. Nicolas est jeune. Kas Nicolas on noor? Non, il est vieux. Et il est un bonan. 4. Médor est méchant. Kas Médor on kuri? Siia kommentaaris nii palju, et Médor on selline suht levinud, kasutatav prantsuse keelle koeranimi. Ehk siis eesti keeles võiks olla näiteks muri või muki. Non, il est gentil. Ei, ta on lahke. Meesost vorm siis. 5. Minu est gentil. Kas minu on sõbralik? Lahke. Minu on tüüpiline kassinimi prantsuse keeles. Non, elle est méchante. Ei, ta on kuri. 6. Elle est très paresseuse. Ta on väga laisk. Mais non, elle est très travailleuse. Aga ei, ta on väga töökas. 7. Il est vraiment bête. Ta on tõesti rumal. Mais non, il est très intelligent. Või vraiment intelligent. Ta on äärmiselt intelligentne. Kastikene siin paremal pool, neljanda harjutuse kõrval. La possession. Millegi omamine.
La preposition de. Kasutate siis prepositsiooni de. Näiteks. La lettre de Thomas. Oleks siis Toomase kiri, millest me rääkisime siin esimese harjutuse juures. Le chien du voisin. Mis siin nüüd juhtus? Miks tuli järsku du, kui me väljendame seda omamist selle e-sõnaga, prepositsiooniga de? Kirjutage omale vihikusse kuskil üles. See on kaks asja, mille te peate ära õppima. Kui kõrvuti satuvad prepositsioon de ja sellele järgi määrav artikkel le, siis de plus le muutub duks. Siis tuleb du. Siin on tegemist siis kahe sõnaga, eks ole. Le chien, koer, meessoost. Le voisin on siis naaber, meessoost. Kui me tahame öelda le chien de plus le voisin, siis tuleb kokku le chien du voisin. Ehk siis naabri koer. Toomase kiri, naabri koer. Panete tähele ka seda, et prantsuse keeles peate meelde, et ma käib siis see omistamine teistpidi kui eesti keeles. Eesti keeles me ütleme, et see, kelle oma on ennem ja siis mis asi on. Aga prantsused ütlevad kõigepealt selle, et mis asi on ja siis kellele see kuulub. Samas, le chat de la voisine, kui see järgneb sõnapuks omanik, on siis naissoost, ei muutu midagi, lihtsalt tööle jätame kõrvale selle la. De la voisine. Les maisons de Bushman on siis Bushmanite majad. Siin siis kokku on läinud de plus le. Les kirjutatakse siis, kui ma eesti keeles hääldan. Ehk siis see mitmuse määratud artikkel. Le, siis kui de le järgneb artikkel le, siis läheb see muutub kokku de. Les maisons de Bushman ja mitte les maisons de les Bushman. La préposition de plus article de fini ehk siis preposition de, millele järgneb definitiivne või määrav artikkel, selle kohta saate veel täpsemalt lugeda leheküljel 150 ja 153 õpiku lõpust. Harjutus 5. Exercice 5. Faites des phrases comme dans l'exemple. Tehke lauseid nagu näites. Exemple. Pile, appareil photo, vide. Siin on siis toodud teil kolm sõna. Patareid, fotokas, tühi. Ja teie peate sellest kokku paneme lause, mis siis siin võiks näiteks tulla. Les piles de l'appareil photo sont vide. Fotoaparaadi patareid on tühjad. Ehk siis harjutate kahte asja nüüd korraga. Seda omistamist kasutades de, prepositsiooni de ja omadussõna, kuidas käitub. Peate vaatama, kas te panete selle mitmusesse või ei pane, kas ta on meessoost, kas ta on naissoost. Ühesõnaga kaks grammatilist aspekti, mida saate selles harjutuses siis katsetada. Pange jälle pausi peale. Vaadake need kuus sõnade gruppi läbi. Kirjutage välja enda variandid nendest lausetest ja siis kontrollime. Harjutus 5 kontroll. 1. Fille, professeur, timide comme son père. Tütar, professor, tagasihoidlik või häbelik nagu ta isa. Ja kokku saame panna lause. La fille du professeur est timide comme son père. Professori tütar on häbelik nagu ta isa. Tagasihoidlik nagu ta isa. 2. Fils, collègue, dynamique comme sa mère. Poeg, kolleeg, dynaamiline, energiline, nagu ta ema. Pange tähele siin, see kolleeg on naisost isik. Ja kokku tuleks siis le fils du kolleeg või de la kolleeg, vastavalt siis selle, kas meil on meissoost või naissoost, antud juhul naissoost, le fils de la kolleeg et dynamique comme sa mère.
3. Enfin, voisin, gentil. Lapsed, naaber, lahke. Les enfants du voisin sont gentils. Naabri lapsed on lahked. Siin panete siis tähele, et gentil peate panema mitmusesse, sest lapsed on mitmuses. 4. Femme, Pierre, bavarde. Naine, Pierre, lobamok. La femme de Pierre est bavarde. Pierre est siis ainult de, kuna see nimi, nimel ei ole artiklit. Siis ei pea vaatama, et kas seal läheb midagi kokku või ei lähe, lihtsalt paneme de vahele. Aga peab olema kindlasti bavarde, ehk siis e kirjutate lõppu, sest et femme on naissoost. 5. Maison, grand-parent, petit. Maja, vanavanemad, väike. La maison des grands-parents est petite. Vanavanemate maja on väike. Siin peate tähele panema siis seda, et 2 plus les, mis on grand-parents es, muutub dex, des. Ja kuna la maison on naissoost, siis me paneme petite, naissoost, väike. 6. Bureau, directrice, grand. Siin siis bureau või kontor, direktor, naissoost, ja suur. Le bureau de la directrice est grand. Directrice, bureau või kontor on suur. Grand ei lähe naissoormi, sellepärast, et see käib bureau kohta, mis on meessoost sõna. Bureau on suur, mitte direktrisse ei ole suur. Direktrisse bureau on suur. Exercice numéro 6. Décrivez un héros, votre héros historique préféré. Décrivez un anti-héros. Panete jälle pausi peale, selleks, et teha iseseisev harjutus. Kirjeldate kedagi kangelast või siis oma lemmik kangelast ajaloost ja siis kirjeldate kedagi antikangelast, ehk siis kes ei ole aga kangele, kes on vastupidine kangelasele. Kasutades siis võimalikult palju nendest omadussõnadest, mida te juba teate. Harjutus 7, lehekülg 54. Exercice 7, page 54. Reliez les mots de deux colonnes pour trouver les expressions. Leidke siis esimese kolonni ja teise kolonni vastavused. Ehk siis, mis te arvate, millised väljendid prantsuse keeles nende sõnadega kokku võiksid tulla ja mida need siis tähendavad. Pange pausi peale. Kui vaja, saate kasutada jälle sõnaraamatu abi. Võite kasutada siis ükskõik kas netipõhist raamatuna sõnaraamatud ja osad sõnad, põhiliselt, mida arvatakse, et ei tea sellised sõnad, on olemas tegelikult ka siin õpiku taga. Aga pange pausi peale ja siis kontrollime. Harjutus 7 kontroll. Heureux comme un roi. Õnnelik nagu kuningas. Fort comme un turc. Tugev nagu türklane. Beau comme un dieu. Ilus nagu jumalus. Dieu, kui siis on prantsuse keeles kirjutatud see väikse tähega, siis see ei tähenda mitte ainujumalat, ainujumal on alati suure tähega, vaid siis neid kreeka jumalaid, rooma jumalaid, kus on siis erinevate rahvaste erinevad uskumused, mille kohaselt on siis palju jumalusi ja tavaliselt selle beau comme un dieu all mõeldakse siis näiteks Apollot. Bête comme ses pieds. Rumal nagu ta jalad. Sage comme une image.
korralik või siis sõnakuulelik nagu pilt. Ehk siis mõtta selles, et pilt ei liiguta, laps ka ei liiguta, siis ta on sage. Blond comme le blé. Blond nagu nisu. Ja siin pilt on teil ka kõrval seda viimast illustreerimas. Elle blond comme le blé. Ta on blond nagu nisu. Eesti keeles me ju ka, et on nisu blond täiesti kasutusel. Décrire une personne. Inimese kirjeldamiseks siis. Mida me saaksime veel öelda? Elle a les cheveux. Tal on juuksed ja siis vaatame, millised juuksed siis võivad olla. Court, lühikesed. Long, pikad. Blond, blondid. Brun, pruunid. Châtain, châtainid juuksed eesti keeles öelda, eesti keeles võib öelda, châtain, aga see on siis mõeldud midagi sellist keskmist, ehk siis nagu enamike eestlaste värvimata juukse värv, seda nimetakse châtain. Red on sirged ja bukle on lokkis. Il a les yeux, millised silmad võivad siis olla. Les yeux on silmad. Vert, rohelised. Gris, hallid. Bleu, sinised. Marron, pruunid. Ja kui te nüüd vaatate, võrdlete juustega, siis juuste puhul pruunid juksed olid brun ja silmad olid marron. Marron on tegelikult prantsuse keeles see väljend pruun või see sõna pruun. Omadussõnana on tulnud nimisõnast marron on kastan. Ehk siis prantsused, kui nad räägivad silmavärvist, siis nad ütle brun käib nagu pigem kas riide või karvastiku juuste mingi sellise asja kohta. Aga silmade puhul öeldakse marron, ehk siis tal on kastani silmad. Nii, il a une barbe, tal on habe. Il a des moustaches, tal on puntsid. Il a des lunettes, tal on prillid. Il est petit, ta on väike. Il est grand, ta on suur, mõeldud on siis seda, ta on pikka kasvu siin antud kontekstis. Ja il est de taille moyenne, ta on keskmist kasvu. Ehk siis, kui te üldiselt inimest kirjeldate, kas ta on väikest kasvu, suurt kasvu või keskmist kasvu. Ja võib öelda ka, il est de petite taille, de grande taille, de taille moyenne. Elle a bon caractère või mauvais caractère. Tal on kas hea iseloom või halb iseloom. Need väljendid siis peate kindlasti ära õppima sellele seitsmendale õppetükile või siis teise osa teisele tunnile. Ma teen ühe lisa materjali audio ka. See on siis comment décrire une personne, kuidas kirjeldada inimest. On siis selline sõnavara materjal, mis ma loen läbi ja ütlen, mida need sõnad tähendavad. See ei ole teil kohustuslik pähe õppida, aga loomulikult, kes soovivad oma sõnavara laiendada ja rohkem teada saada seda, kuidas inimest kirjeldada, milliseid väljendeid saab kasutada, milliseid sõnu prantsuse keeles kõige rohkem kasutatakse, siis kindlasti see materjal on teil seal seitsmenda õppetükki all olemas. Saate kuulata, saate ise lugeda, tõlked juurde kirjutada ja ära õppida. Soojalt soovitan, aga see ei ole kohustuslik, sest ametlikult see selle õppekava juurde ei kuulu. Lähme edasi kaheksanda harjutuse juurde. Exercice 8. Complétez avec avoir ou être. Täitke siis lüngad avoiri või etriga. Pange pausi peale, võtke omale mõni minuut aega, vaadake läbi. Täitke lüngad, siis kontrollime. Harjutus 8, kontroll. 1. Elle est intelligente. E, kirjutatakse siis EST. 2. Il a 11 ans. A, kirjutatakse lihtsalt A. Ja esimene lause tähendas, ta on intelligentne, teine nüüd siis ta on 11-aastane.
3. Ils ont les cheveux courts. On, kirjoitatakse siis ont. Neil on lühikesed juuksed. 4. Elles sont paresseuses. Nad on laisad. Elles sont sont. 5. Vous êtes médecin. Kes te olete arst? Et, kirjutatakse siis. E, millel on katus peal. T, E, S. 6. Nous avons deux enfants. Meil on kaks last. Avons, A, V, O, N, S. 7. Tu es estonien? Kas oled eestlane? E kirjutatakse E, S. 8. Il est de taille moyenne. Ta on keskmist kasvu. E kirjutatakse E, S, T. 9. Tu as les yeux verts. Sul on rohelised silmad. A kirjutatakse A, S. 10. Vous avez bon caractère. Teil on hea iseloom. A, V kirjutatakse siis A, V, Ö, Z. Võtame korraks oma verbide pöörmise tabeliga. Täna peale selle, et me nüüd harjutasime või kordasime etrit ja avuari, võtame natukene teie kui need ebareegliperaseid verbe edasi ka. Ja see sama lehekülg 1, kus teil on siis kolmas pöördkond etre ja avoir, mis on juba ära õpitud. Siit palun vaatame edasi siis faire, dire ja järgmise lehekülje pealt alle. Ja loeme need korraks koos läbi ka. Ja siis teate, et ühe kodus ülesandena jääb teil siis nende ära õppimine. Faire vajandab siis prantsuse keeles tegema ja pööratakse järgnevalt. Je fais. Tu fais. Il, elle fait. Nous faisons. Vous faites. Ils, elles font. See oli siis faire tegema. Nüüd dire, mis tähendab ütlema. Je dis. Tu dis. Nous disons. Vous dites. Oi, nüüd siit on vabandust. Ma lugesin lihtsalt ülbelt maha. Ei ma kaasa mõtlemata ja mõtlemata selle peale, et osad pöörded olid puuda. Need on järgmise lehekülvel. Proovime uuesti. Je dis. Tu dis. Il, elle dit, nous disons, vous dites, ils, elles disent. C'est les dire. Ja kolmas uusverb on aller, mis tähendab minema. Je vais, tu vas, il, elle va, nous allons, vous allez. Ils, elles vont. Ja need uued tegusõnad jäävad teil siis koju õppida ka. Nüüd aga vaatame õpikust edasi. Exercice 9, page 54, lehekülg 54, harjutus 9. Siin tuleb meil ka kuulata ja kasutada töövihikut. Nii et lappame aga oma töövihiku lahti. Lehekülje 31, page 31. Exercice 1. Écoutez et complétez les descriptions. Siis kirjas töövihikus kuulake ja täitke kirjeldused. Siin on täpsemalt kirjas veel õpikus. Siin harjutus 9 kõrval. Antoine pense à Katarina. Katarina pense à Antoine, à Peter et à Christophe. Antoine mõtleb siis Katarinale. Katarina mõtleb Antoine'ile, Peterile ja Christophe'ile. Écoutez et complétez les descriptions. C'est siis sama, mis oli töövihikus. Kuulame. Kui te juba samal ajal saate, siis võite ka lünki täita, aga üldiselt võite esimene kord ka lihtsalt kuulata.
consulter les descriptions. Katharina, elle est petite et blonde, comme les blés. Elle a les yeux bleus, très bleus, comme la mer. Je la trouve très jolie. Elle est toujours souriante et joyeuse. Elle est intelligente. Vraiment, elle est charmante. Christophe, c'est un garçon actif et dynamique. Il est fort et musclé. Il est très sportif. Il est bronzé. Il a les cheveux bouclés. Peter, c'est un garçon très intéressant. Il est grand et très mince. Il a les cheveux châtains et les yeux verts. Il a des lunettes. Il est sérieux et vraiment très intelligent. Il sait beaucoup de choses et il aime beaucoup parler. Il est parfois un peu distrait, il oublie des choses. Antoine, il est grand, il a les cheveux bruns et les yeux marrons. Il est très gentil, il a bon caractère, il est toujours souriant. C'est un bon copain. Ni. See oli siis esimene kord. Nüüd võite keerata tagasi. Kuulete uuesti. Ma soovitan isegi niimoodi teha, et samal ajal kui te kuulete, te kasutage oma pausinuppu, kui te kirjutate, muidu te võibolla ei jõua kirjutada. Te peate kindlasti ka vaatama, kontrollima seda, et te kirjutate nendele omadussõnadele õige soo, ehk siis, et kas on antud juhul siis naissoost või meessoost. Ja jälgime ka seda, et kas on ainsus või mitmus. Ja kui te olete, ükskõik siis mitu korda te peate seda kuulama, peasite, saaksite kõik oma lüngad ilusasti kätte, kui te olete kindlad, et nüüd te enam rohkem midagi paremaks teha ei saa, siis kuulake nüüd sellest kohast edasi ja ma ütlen, mis on õiged vastused. Nii, tööviikust lehekülg 31, harjutus 1 õiged vastused. Katharina, elle est petite. Naissoost. Et blonde. Naissoost. Comme les blés. Et là, les yeux bleus. Mitmus. Très bleus. Comme la mer. Je la trouve très jolie. Naissoost. Elle est toujours souriante. Naratav kindlasti naissoost. Et joyeuse. Naissoost. Elle est intelligente. Intelligente. Jälle kindlasti naissoost. Vraiment, elle est charmante. Naissoost. Christophe. C'est un garçon actif. Naissoost. Et dynamique. Si on yks form. Il est fort. Naissoost. Et musclé. Il est très sportif. Naissoost. Il est bronzé, mis tähendab, mida ta on päevitunud. Võite selle lisada omale nende omadussõnade juurde. Naisse vorm oleks siis lihtsalt üks e lõppu juurde. Bronzé. Il a les cheveux bouclés. Mitmuses. C'est un garçon très intelligent. Vabandust, très intéressant. Huvitab meissoost. Il est grand, meissoost, et très mince. Kõhna meessoost siis ka. Elle est les cheveux châtains, meessoost mitmuses. Elle est les yeux verts, meessoost mitmus. Il a des lunettes. Il est sérieux, meessoovorm. Et vraiment très intelligent, jälle meessoovorm. Il sait beaucoup de choses et il aime beaucoup parler. Il est parfois un peu distrait. Meessoovorm. Il oublie des choses. Antoine. Il est grand. Meessoost. Il a les cheveux bruns. Meessoost mitmus. Il a les yeux marrons. Siin palun panga tähele seda, et kuna see omadussõna on tulnud nimisõnast, siis ta kasutatakse ainuseses, kuigi ta käib siis silmade kohta, et peaks olema mitmuses.
Ja sellist omadussõna siis naissoovormi nagu mahon ei ole olemas, sest et seda ei kasutata pruuni puhul muul juhul kui ainult silmadeks. Il est très gentil, meesost. Il a beau caractère, meesost. Il est toujours souriant, meesost. C'est un bon copain, bon meesost. Ni. Exercice 10, page 55. Lehekülg 55, harjutus 10. Est-ce que vous connaissez ces personnes? Kas te tunnete neid inimesi? Qui sont-elles? Kes nad on? Pange tähele, siin on kasutatud nende puhul naissoomitmust. Kuigi tavaliselt, kui me räägime üldises mõttes, siis kasutatakse ju meessoovormi. Siin on miks naissoovust mitmus, sellepärast, et see sõna personne, isik, prantsuskeeles, mida kasutatakse, see on naissoost. Ehk siis see käib siis mitte tähendab seda, et kõik need inimesed oleksid, kõik need isikud on naissoost, vaid tähendab seda, et see sõna on person, mis on naissoost. Kes need isik, kes nad on, need isikud. Comment sont-elles? Millised nad on? See on siis samamoodi naissoost selle personi pärast. Décrivez une de ces personnes, kirjeldage ühte need inimestest, nendest inimestest ja isikutest, les autres devine de qui vous parlez. No seda viimast te ei saa teha, kuna te töötate üksi, et teised ei saa mõistatada, kellest te räägite. Aga mida teie siis teete? Panete pausi peale, lähete, käite, googeldate näiteks, kui te ise ei tea. Igal juhul otsige välja, kes need inimesed on, mida nad Prantsusmaa jaoks tähendavad. Noh, põhiliselt, mis tööd nad teinud on või millega nad on saanud tuntuks. Ja siis, kui see pausi pealt ära võtate edasi kuulete, siis ma ütlen teile õiged vastused, et kes need inimesed on. Nii, arutus 10. Isikute kirjelduse juurde siis ütlem teile ette, kes nad on. Vaatake, kas te leidsite õige info. Kõigepealt siis Alain Delon on acteur. C'est un acteur. Ta on näitleja. Jean-Paul Belmondo est un acteur. Georges Brassens est un chanteur. Laulja. Brigitte Bardot est une actrice. Näitlejanna. Catherine Deneuve est une actrice. Edith Piaf est une chanteuse. Laulianna. Gérard Depardieu est un acteur. Juliette Binoche est une actrice. Jeanne Moreau est une actrice et une chanteuse. Victor Hugo est un écrivain. Kirianik. Charles de Gaulle est un président de France. France président. Nicolas Sarkozy est un président de France. Samuti Prantsusmaa. Üks endisi president. Nüüd valite välja siit ühe isiku, kui te tahaksite kirjeldada. Panete pausi peale ja kirjutate siis kõikide nende igasuguste nii füüsiliste kui vaimsete omadustega, mis te juba oskate kasutada tema kohta ühe väikese kirjelduse. Ja siis võtate pausi pealt ära ja vaatame edasi. Exercice 11, page 55. Harjutus 11, lehekülg 55. À vous, vous avez rendez-vous avec une personne que vous ne connaissez pas. Teie kord. Teil on kokkusaamine isikuga, keda te ei tunne. Vous lui posez des questions sur son aspect et elle vous répond. Continuez le dialogue. Te esitate talle küsimusi tema väljanägemise kohta ja tema vastab. Jätkake dialogi. J'arrive à Tallinn le 15 novembre. Ma jõuan Tallinnasse 15. novembril. Très bien, je viens vous chercher à l'aéroport. Comment êtes-vous? Väga hea,
Ma tulen teile lennujaama vastu, otsuses teil, kes rivien vuus särse, ma tulen teid otsima. Aga see eesti keeles siis tähendab, ma tulen teile vastu lennujaama. Como et vous, milline te välja näete, milline te olete? Teie ülesanne, panna jälle pausi peale. Mõelda välja siis kaks inimest. Kõigepealt üks kirjeldab ennast. Näiteks ta ütleb, mis tal seljas on. Nii palju, kui te oskate. Ja siis et vous ja teie. Ja kirjeldate teist inimest. Kui teil on nüüd see lehekülg 55 lõpust dialoog tehtud, siis vaatame järgmist lehekülge. Sekund sisse, lehekülg 56. Parler du temps. Räägime siis ilmast. Le temps on prantsuse keeles selline mitmetähenduslik sõna, mis võib tähendada aeg, võib tähendada ka ilm. Ja siin siis ilma kirjeldus. Quel temps fait-il aujourd'hui? Eesti keeles ütleksime, milline ilm täna on. Aga nüüd panete kõik hästi tähele. Prantsane ütleb, milline ilm teeb tema täna. Quel temps, milline ilm? Fait. Me vaatasime teie ka verbi faire. Mis tähendas tegema, fait on tema teeb. Aujourd'hui on täna, ehk siis eesti keeles võiks otse tõlkida seda lauset või seda küsimust, millist ilma ta täna teeb. Ja ilmselgelt vana prantsuse keele, kuidas ma ütleksin, millise küsimus tekinud ongi sellest, et kas vihetakse siin kas jumalale või siis ilmataadile, et kes iga ilma teeb, ega me ise ilma ei tee. Millist ilma tema täna teeb? Seega. Mis ilm täna on? Otsusest elkes, mis ilma ta täna teeb, kes siin on seda ajalooliselt on olnud. Ja mida me saame ilma kohta öelda kõige lihtsamalt? Il fait beau. Ilus ilm on. Või on ilus ilm. Otsusest elkes, ta teeb ilusat. Või ta teeb ilus. Il fait chaud. Soe ilm on. Il fait froid. Ilm on külm. Il fait frais. Tähendaks siis jahe või värske. Ilm on jahe või värske. Il fait mauvais. Ilm on halb. Il fait du vent. Puhub tuul. Tuuline on. Siin näete ka siis, et ta teeb tuult. Il fait du vent. Il pleut. Sajab. Vihma siis antud kontekstis. Il neige. Sajab lund. Combien fait-il? Kui palju ta teeb? Otse tõlkes, aga niimoodi küsib siis prantsane, mitu kraadi on või mis temperatuur on. Il fait 20 degrés, väljas on siis 20 kraadi või ka sees ükste kõikumast siis räägitakse. Il fait moins 10, kui me tahame miinuskraadidest rääkida, siis me ütleme, et on miinus 10 kraadi. Il fait moins 10. Ja üks prantsuskeelne väljend. Il pleut des cordes, tähendab, sajab kaableid, sajab juhtmeid, mis siis võiks võrdsustada inglise keele väljendiga it's raining cats and dogs, või siis eesti keeles kallab nagu oavarrest. Nii, exercice 12, harjutus 12. Quel temps fait-il, mis ilm on? Au printemps, en été, en automne, en hiver. Võite juba omale ette võtta ühtlasi ka selle lisamaterjali, mille nimi on aeg ja mis on siis selle õppetüki materjalide hulgas teil, aga mida te kasutate siis mitte ainult see kord, vaid ka siin edaspidi. Ja saate siit vaadata siin esimese lehekülje peal on all vasakul nurgas saison aastaaeg, mis just sõna. Ja ilusesti välja kirjutatud need aastaaegade nimetused, mis on ise meessoost. Nii et aastaaeg prantsuskeeles, saison, naissoost sõna. Ja aastaaegade nimed ise on meessoost. Printemps on siis kevad. Été on suvi. Automne sügis. Hiver on talv. Nii. Teie ülesanne siis selle harjutuse juures panete jälle pausi peale
ja katsute kirjeldada kevadet, suve, sügist ja talve, millised endast väljenditest, mida te nüüd tunnete, võiksid käia millise aastaaja kohta. Ja lähme edasi. Exercice 13. Harjutus 13. A vous, teie kord. Regardez la carte de la France et dites quel temps il fait dans le nord, dans l'est, dans le sud et dans l'ouest. Vaadake Prantsusmaa kaarti ja öelge, milline ilm on dans le nord. Le nord on siis põhi, milline ilm on põhjas. Need ilmakaared prantsuse keeles on siis ka meessoost sõnad. Jätate meelde, kirjutate ilusasti omale ülesse, need õpite ka ära. Dans le nord põhjas, dans l'est idas, dans le sud lõunas ja dans l'ouest läänes. Combien fait-il à Paris? Mitu kraadi on Pariisis? Demandez et répondez combien il fait dans les autres villes. Esitage ka küsimusi selle kohta, mitu kraadi teistes linnades on ja vastake nendele. Saate panna pausi peale ja teha kirjalikult selle harjutuse. Exercice 14, harjutus 14. Regardez le tableau de la météo de Paris et commentez-le comme dans l'exemple suivant. Vaadake Pariisi meteoroloogia tabelit või meteoroloogilist tabelit, ilmatabelit ja kommenteerige näite järgi. Exemple. En janvier, il fait en moyenne 3 degrés et il pleut en moyenne 54 mm. Jaanuaris on keskmiselt siis 3 kraadi sooja ja sajab keskmiselt 54 mm. Saate panna pausi peale jälle ja teha nende näidete järgi kõikide kuude kohta laused. Siit siis peate kindlasti välja kirjutama sellise väljendi nagu il fait en moyenne, et keskmiselt on kui palju 3 degrés, näiteks siis 3 kraadi. Moyenne tähendab siis keskmine või keskmiselt. Ja ühtlasi kindlasti kirjutage siit välja ka omale kuunimetused või siis tõmmake ristikene jälle see sama aegade materjal, mis teil on, kus need aasta ajadki olid siin. On teil paremal pool ära märgitud ka kuud. Ja loeme need kõik koos ka läbi enne, kui te selle harjutuse juurde asute, et siis te saate vaimu sellest, mis moodi hääldatakse neid ja saate ilusasti õige hääldusega koos ära õppida need prantsuse keelsed kuunimetused, mis ei ole üldsegi keerulised, sest et eesti keeles meil on sama tüvelised kõik kasutusel. Kõigepealt siis kuu prantsuse keeles on moi, meessoost sõna, moi. Ja kõik kuu nimetused on ka meessoost. Ja jätke kindlasti meelde ka see, et prantsuse keeles kirjutatakse kuu nimetused väikese tähega, mitte nagu inglise keeles suure tähega. Nii, mina loen teie kordate järgi, kui vaja saate hiljem ka kontrollida siis selle audio pealt neid häälduseid. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Nii, nüüd saate panna pausi peale ja teha näite järgi ära kõikide teiste kuude kohta ka laused. Ja läheme edasi. Page 57, lehekülg 57. Kastikene. Donnez la date. Kui me räägime kuupäevade andmisest otsedagi, kes siis, mis kuupäev on. Il est né le 1er janvier 1901. Ta on sündinud 1. veebruaril 1901. aastal. Siit kindlasti kirjutage enda jaoks välja see väljend, et ta on sündinud. Il est né, meessoost,
El ei ne, sellisel juhul sellele neele panete veel ühe e lõppu. Tema naisost on sündinud. Ja nagu teil võib-olla varasemast meeles on, siis kui me räägime esimene, teine, kolmas ja nii edasi, siis prantsuse keeles ainult see esimene öeldakse välja premier. Kui me räägime kuupäevadest või näiteks ka siis kuningate sellest, et Henri VI ja Louis XIV ja nii edasi, siis prantsused ütlevad Henri VI ja Louis XIV, et ainult see esimene öeldakse siis välja. Teised on nagu täiesti tavaliselt need numbrid, mida te õpite. Ei ole vaja järgarve siis. Donc, il est né le 1er janvier 1901, aga elle est née le 11 novembre 1999. Ta on sündinud 11. novembril 1999. aastal. Son anniversaire, c'est le 10 février. Tema sünnipäev. Ja pange tähele l'anniversaire, mis on meessossõna prantsuse keeles, tähendab sünnipäev või siis ka aastapäev. Prantsuse või inglise keeles anniversary oleks nagu pigem aastapäev ja sünnipäevana seda ei kasutada, siis prantsuse keeles tähendab ta mõlemat. Ja son anniversaire oleks siis siin niimoodi kontekstis välja rebituna pigem siis tema sünnipäev. C'est le 10 février. Il est mort en 1876. Ta suri, il est mort, või ta on surnud, mis aastal, siis aasta ees on un, kui te tahate ainult aasta arvu öelda. Elle est morte, kui on siis naissoo variant, siis tuleb e jälle lõppu, en 1960. Ehk siis aasta arvule panete ette un, ja kui teil on koos kuupäevaga, siis panete ette le, esimese puhul kasutate siis premier, ja teised on lihtsalt siis 2, 3, 4, 2 november või siin näiteks siis 11 november 1999. Observez les exemples et complètement les règles. Vaatame siis näidete järgi nüüd reeglit. Devant la date on utilise. Kuupäeva ees me kasutame siis le, l'article le, ehk siis meessoost määravad artiklid le ja devant l'année on utilise, lihtsalt aastaarvu ees kasutame me la preposition un, prepositsiooni un. Ja täpsemalt saate jälle vaadata lehekülg 154. Edasi. Exercice d'écoute numéro 76. Kuulemisharjutus number 76. Ja seda saame jällegi teha siis töövihiku abil. Lehekülg 31 oleme endiselt, aga nüüd siis harjutus kaks töövihikus. Écoutez et notez les dates que vous entendez. Kuulake ja kirjutage ülesse need kuupäevad, mida te kuulete. Saate siis ise kuulata mitu korda, mina lasen üks kord, kui teile sellest ühest korrast ei piisa. Saate panna pausi peale ja siis uuesti kuulata. Või siis iga kord, kui kuupäev on ära öeldud, saate hetkeks mõne pausi peale siin iga, kui te mõtlete ja leiate selle õige arvu. Ja siis pärast, kui te olete kõik oma lüngad ära täitnud, ükskõik mitu korda kuulamist teil siis selle peale läheb, siis mina ütlen teile õiged vastused. Aga praegu siis audio. Exercice d'écoute. Écoutez et notez les dates que vous entendez. Le 15 janvier. Le 10 février. Le 17 mars. Le 1er avril. Le 28 mai. Le 30 juin. Le 14 juillet. Le 9 août, le 13 septembre, le 21 octobre, le 19 novembre, le 24 décembre. Très bien, väga hästi. Nüüd kui teie olete ükskõik kui palju kuulates saanud kõik lüngad täidetud, siis ma ütlen teile
Õiged vastused samas järjekorras siis, mis siin kirjas oli. 15. jaanuar, 10. veebruar, 17. märts, 1. aprill, 28. mai, 30. juuni, 14. juuli, 9. august, 13. september, 21. oktoober, 19. november ja 24. detsember. Exercice 16, page 57, harjutus 16, lehekülg 57. Écrivez une carte postale, dites où vous êtes et quel temps il fait. Teile kirjalik ülesanne. Te peate siis kirjutama postkaardi, ütlema, kus te asute ja mis ilm on. Saate siis selleks kasutada abilisena seda väikest postkaardi moodi kirjakest, mis meil selle õppetüki alguses oli ja siis neid ilmaväljendeid, mida me täna oleme vaatanud. Pange pausi peale ja kirjutage valmis oma postkaart. Edasi fonetik, ehk meie fonetika harjutused õppetüki lõpust. Exercice d'écoute numéro 77, number 77, kuulamisharjutus. Phonétique. A. Les sons E et O. Bleu. Beau. Mot. Écoutez et répétez. Kuulake ja korrake. Peu. Po. De. Do. Ve. Vo. Feu. Cheveux. Chevaux. Siin see viimane näide on iseenesest väga hea näide selle kohta, et kuidas prantsuse keeles peab kindlasti kirjutama kõik tähed õigesti ja hääldama kõik häälikud õigesti. Isegi kui tundub, et ei ole suurt vahet, näiteks siin cheveux, chevaux, hääldusvahe on väga väike, cheveux tähendab juuksed ja chevaux tähendab hobused. Järgmine kuulamisharjutus 78. Écoutez et répétez. Kuulake ja korrake. Mon Dieu, il pleut. C'est un vieux monsieur. Il a les yeux bleus. Il a peu de cheveux. Il est un peu paresseux. Je suis à Bordeaux. Il fait beau et chaud. Je fais beaucoup de photos. Je rentre bientôt. Nii, ja kuulamisharjutus 79. Siin lise, puis écoute, kõigepealt panete pausi peale ja ise proovite lugeda, seejärel kontrollite enda teadmisi audio järgi ja kordate järgi. Aga kõigepealt siis pange pausi peale. Nii, kuulamisharjutus 79, kontroll, kuulake ja korrake järgi. Lise. Puis écoutez. Voici deux photos de Saint-Malo. Ici, c'est le vieux château. Là, je suis avec mes deux nouveaux amis.
Théo a les cheveux noirs. Léo a de beaux yeux bleus. Monsieur, deux expressos. Et deux verres d'eau. Ça fait 2 €. Nii, ja automatisme. Ehk siis kuulame seletus 80. Écoutez et continuez. Comme dans l'exemple. Kuulake ja jätkake nii nagu näites. Ja näite kõlab. Il est grand. Elle est grande. Ehk siis esimene on meessoost. Teine on naissoost. Kuulame. Kõigepealt proovime ise mõistetada, mis see teine lause võiks olla. Ja siis kontrollime. Automatisme. Écoutez et continuez comme dans l'exemple. Il est grand. Elle est grande. Il est petit. Elle est petite. Il est méchant. Elle est méchante. Il est sympathique. Elle est sympathique. Il est charmant. Elle est charmante. Il est heureux. Elle est heureuse. Il est fort. Elle est forte. Il est joli. Elle est jolie. Beau. Elle est belle. Il est vieux. Elle est vieille. Il est sportif. Elle est sportive. Nii, kui olemegi jõudnud ma tänase õppetükiga lõpule. Jääb anda teile kodune ülesanne ja meenutaksin siis veel kord, et ma soovitan teil väga kuulata ka seda seekordset lisa, mida te ei ole kohustatud küll ära õppima, aga kui te soovite vähegi siis natuke oma sõnavara veel parandada, siis oleks väga hea, kui te seda teeksite. Või kui teil ei ole ka plaanis ära õppida neid väljendeid ja sõnu, siis vähemalt kuulake läbi ja tehke märkmeid siis selle välja printitud materjali peale, et teil oleks kust otsida juhul, kui teil vaja läheb. Aga kõigepealt nüüd kodune ülesanne, mis on siis järgmiseks korraks vaja endale kindlasti selgeks teha. Esiteks, 7. õppetüki sõnavara, mis te olete siit õpikust välja kirjutanud oma vihikusse, sõnade vihikusse. Ja nagu te vast tähele panite, ma panin teile ülesse selle õppetüki juurde ka uued sõnavaralehed, mis te saate siis välja printida või kes tahab kasutab siis arvutis, kuidas kellelegi panemini meeldib. Siin on nüüd lihtsalt natuke teise süsteemiga, et iga lehe külje peal on siis ühe õppetüki kohta need sõnad, mida te peaksite ära õppima. Ja juurde on siis kirjutatud unité, mis number ja leçon, mis number. Praegu siis esimene lehekülg on unité 2, leçon 2. Ja loeme sõnad läbi, saate märkida, kui teil vaja peaks olema siis ka natukene omale hääldusnäidiseid. Ja kordate minu järgi, ma ütlen ainult prantsuskeeles, siis kõik saate eesti keeles ise neid sõnu lugeda. Ärge seda pange tähele, et siin on osad asjad, mis korduvad. Seda lihtsam teil on õppida, kui teil on siin sõnavara, mis on mitmes kohas korraga. Anne. Aquilin. Arrondi. Barbe. Blanc. Blond. Bouche. Bras. Cerveau. Châtain. Cheveux. Cheveux. Cheveux longs. Cils. Cœur.
cours dans doigt dos épaule frisé front genou jambe joue langue. Sellised sõnad siis see kord juurde. Lisaks neile, mis teil vihikuskirjas on. Teiseks, verbide pööramise kohta. Kordate kõiki neid, mida te juba oskate, et teil ikka meelest üldse ära ei läheks. Ja juurde siis pidite õppima faire, dire ja aller. Oma aegade lehe pealt, see, mis on ka teil selle õppetüki, õppematerjalis, uus materjal, peate, või mitte aegade leht, vaid siis ajaleht. Aja leht, kaks sõna, kus on siis aja kui sellise kohta materjal. Siit õpite ära siis aastaaegade nimetused ja kuude nimetused. Ja lisaks siis on meil veel töövihik, kus te teete siis ära lehekülg 32-35, harjutused 3-12. A bientôt! Õpiku teise osa teise õppetüki või siis kui kokku lugeda kõik siis 7. õppetüki lisamaterjal. Comment décrire une personne ehk kuidas isikut kirjeldada. Järgmiseks on meil siin kirjas description physique et morale, mis tähendab füüsiline vaimne kirjeldus. Kõige esimene asi, mida muidugi, kui me räägime näiteks politsei kirjeldustest, siis inimese kohta öeldakse, et kas ta on meesost või naisost. Ehk siis sex, mis tähendab sugu, masculin, féminin, meesost, naisost. Age apparent tähendab näiv vanus või välja paistav vanus. Apparent tähendab see, mis välja paistab. Ehk siis vanus, mis võiks inimesel olla arvamise järgi. Approximatif tähendab, siis võib ka öelda selle sama age kohta umbkaudne. Approximatif. Age apparent, age approximatif. Un bébé, ehk siis kõik saavad aru sellest, mida see tähendab. Baby, väike tita. Un nouveau-né on vastsündinu. Un nourrisson on imik, ehk kes siis joob piima. Alles on nüüd. Nourrir tähendab siis toitma ja sellest siis tunnud, et emad toidavad last rinnaga, on siis tunnud nourrisson. Un enfant on laps, mis käib siis nii meesost kui naisost lapse kohta. Kui räägitakse tüdrukust, võib öelda ka un enfant, aga sinna teed lõppu ei tule, et ei tekitada un enfant. Selle on natuke teine tähendus, mis praegu meis ei puutu. Un petit fillette. Fillette, nagu võibolla juba teate, siis une fille on tüdruk. Fillette on tüdrukuke. Et kui pannakse lõppu, siis see tähistab prantsuse keeles naissoost diminutiivi. Ehk siis kui me tahame öelda, et midagi on pisikene, tekitada sellisest naissoost sõnast sellist pisikest varianti. Ma võin teile tuua sellise näite, mis prantsuskeeles veel on ja mida meie tegelikult ka kasutame, aga mitte kõik, aga vähemalt osad meist ilma teadmata, mida see tähendab. Prantsuskeeles on selline sõna nagu fourche, mis tähendab hang, millega hangutakse heina või sõnnikut. Ja fourchette, ehk siis väike hanguke, on kahvel. Nüüd kui me räägime fourchette lauast, ehk siis kahvelauast, siis tegelikult see tuleb sellisest sõnast nagu fourche, mis on hang. Teega un petit fillette on väike tüdrukuke. Un petit garçon on väike pois. Ja un garçonné, selle näete see sama sõna garçon, on siin muudetud siis meesost diminutiiviga poisike, pisike väike pois. Võib siis öelda un petit garçon või siis un garçonné. Ja tegelikult un petit fillette on nagu natuke liialdused väike tüdrukuke. Ma võiksime siis öelda lihtsalt, et väike tüdruk. Un petit fille või siis un fillette. Un adolescent on teismeline.
un jeune en or. Un adulte en daiskasvanu. Une grande personne en suur inimene. Võib siis ka öelda adulti kohta. Ja une personne d'âge mûr on siis eesti keeles me ütleksime kas siis teises nooruses inimene või siis küpse seas. Oleks isegi parem, see on täpselt vasta. Personne d'âge mûr, mûr on küps. Ja âge siis vanus, isik küpses vanuses. Une personne âgée on siis vana inimene. Une personne de troisième âge, kolmanda vanuse inimene, oleks siis ka vana inimese kohta, aga natuke viisakamalt öeldud. Ja une vieille personne on siis lihtsalt vana inimene. See esimesega, mis vahet on siis une personne âgée või une vieille personne on vana inimene, une personne âgée on eakas, kui siis väga täpselt, ütleme eakas inimene. Age on ju iga, eakas, âgée. Nii taie, sellest me juba rääkisime õpikus, taie oli siis suurus, kui me ütleme suur, siis ütleme grand, de grande taille, sest taille on naisessõna, on siis suurt kasvu, taille siis siin sellises kasvutähenduses. Petit, siis ütleme de petit taille, väikest kasvu, ja võime ka olla de taille moyenne, mis siis nagu te vast mäletate, tähendas keskmist kasvu. Corpulence, korpulentsus, ehk siis kas keegi on peenike või paks või keskmine. Maigre on kõhna. Mince on peenike. Mis vähe on see maigre, kui öeldakse, see on kindlalt negatiivne selles mõttes, et maigre tähendab liialt. No, ta on nii kõhna, et noh, kondine nii öelda. Mince võib olla ka selles mõttes, tähendab, tähendus on nagu ikkagi kõhna, aga selles mõttes peenike, et inimene võib olla mass ja täiesti normaalsetes proportsioonides lihtsalt ta on hästi väikese kondiga ja näiteks tegeleb seal iluvõimlemisega või või balletiga, et ta ongi selline hästi peenikene. Samas mitte ei tähenda, et ta oleks nagu liiga kõhna või kondine. Ja menu, siis see on rohkem selline slängi sõna, menu tähendab siis petit et mince, et keegi, kes on siis ühe korraga nii pisikest kasvu, lühike kui ka hästi siukene, kleenukene menu. Ja seda kasutatakse tihti siis hästi pisikest kasvu laste kohta, pigem kui täiskasvanute kohta. Nii, kui me nüüd vastupidi tahame öelda gras, on siis otseselt rasvane, rasvas. Gros on siukene hästi suur, et ma ütleks pigem naisterahvas, kes on paks, ütleks siin ka, et on rasvane. Gros on siis sõike meesterahvas, võib olla ka gros, et ta on, noh, okei, okay, õllekõht on, aga samast on seal ikka päris palju muskleid ka, siis võib öelda, et ta on gros. For võib öelda, siin selline viisakas, et on noh, tugeva keha ehitusega. Rond on ümmargune. Corpulent, saate siis aru, et on korpulentne. Large et gros, mis tähendab siis, et ta on nii siis lai kui ka selline suur. Ja obes on ülekaaluline, ehk siis väga suure kasvuga, väga suur. Nii, visage on prantsuse keeles nägu. Ja kõigepealt räägime näo kujust, mis oleks siis form. Võib-olla siis mans, maigre, juba juba siis teate, mis tähendab. Joufflu on avec des grosses joues, mis tähendab siis suurte põskedega. Eesti keeles sukkest omadus sõna nagu joufflu ei olegi olema see põsekas, me ei ütle. Gras siis jälle, et noh, näbu võib ka olla selline rasvasjuga tugev rotiga ja suured põsed ja nina ei paista kahe põse vahelt välja. Allongé on piklik. Oval on ovalne. Triangulaire on kolmnurkne, ehk siis en forme de triangle. Nii. Rond on ümmargune. Carré on kantiline. Lisse on sile.
ride, mis tähendab siis avec des rides, ehk kortsudega on avec des rides, ride on kortsuline. Des petits plis dans la peau. Siis ride on lahti seletatud, mis tähendab väikesed kortsud nahas. Väikesed voldid, otse tõlkes. Väikesed voldid nahas. Ja visage ise on meessoost sõna muidu. Et tõkkid omades sõnad on siis pändud tale meessoost. Expression, väljendus siis, milline nagu meile paistab. Ma väljenduse poolest. Un visage sympathique, sümpaatne nagu. Un visage antipathique, ebasümpaatne nagu. Un visage ouvert, expressif, või siis lee, on siin toodud. Un visage ouvert, avatud nagu. Mis võiks siis tähendada seda, et on selline kutsuv inimene väljendab seda, et on kõigil avatud, on selline kutsuva näoga tulla minuga rääkima. Ekspressiiv, ekspressiivne, et väga täpselt on näha, mida inimene mõtleb tal kohe näos. Lee on inetu. Souriant on naeratav. Ja gay on lõbus, rõõmus. Sérieux on tõsine. Sévère on range. Joyeux on rõõmus. Triste on kurb. Sombre, kirjelduseks on siis triste et inquiet, ehk siis kurb ja muretsev. Sombre on selline otsetõlkes varjuline. Aga siis tähendab, et on näha inimesel näos, et ta millegi pärast muretseb ja on kurb. Ja sinistre oleks siis très triste, kui keegi on väga-väga kurb, et siis on sinistre ülikurb. Content on rahulolev. Heureux on õnnelik. Mécontent on siis mitte rahul. Fâché on vihane. Aimable on siis armastusväärne. Gentil et accueillant, mis tähendab siis lahke ja kutsuv. Amical on sõbralik. Chaleureux on selline soe. Plein de gentillesse, mis selgitus on siis pandud, et täis lahkust. Hostile on siis vainulik, mis on selgituseks pandud méchant, kuripaha, vastik. Haineux on vihkav. Ja selgitus on ka siis, qui exprime de la haine, mis väljendab viha. Reposé on siis puhanud ja fatigué on väsinud. Teint on siis naha toon. Pâle on kui keegi on kahvatu. Blanc, valge. Clair, hele. Jaunâtre, kollakas. Grisâtre, hallikas. Ma, matt. Bronzé, päevitanud. Ja selline sõna on ka prantsuse keeles eraldi nagu basané, mis tähendab naturellement bronzé, ehk siis naturaalselt nagu oleks päevitanud, ehk siis inimesed, kes on tõmmud. Maladif on siis haiglane, selgitus ka siis l'air malade, tundub haige. Avoir mauvaise mine tähendab siis eesti keeles näost ära olema. Frais, värske. Replendissant, on selgitus, qui a l'air en forme, kes siis nagu näib olevat heas vormis. Replendissant, võitsev. Avoir bonne mine, hea välja nägema näost. Nii tip, millist tüüpi siis võib olla. Tip nordique, põhja. Põhjatüüpi, tip mediterranea, ehk siis vahemere tüüpi. Ja siin on siis näiteks particularité, mis on siis erisused või siis sellised eritunnused inimestel, mis võivad olla. Tache de rousseur, mis on siis eesti keeles tetretähed või tetretähnid. Tache de rousseur. Boutonneux on viniline.
Ja siis maquillé on make-upiga, meikitud. Cheveux, ehk siis juuksed. Kõigepealt couleur, mis tähendab värv. Siin on siis antud noir, must, brun, pruun. Ehk siis peaks ütlema mustad pruunid, me räägime just, et näete mitmuses. Brun foncé, tume pruunid, brun clair, hele pruunid. Chatain, mis on siis sellised keskmised chatainid juuksed. Roux, punased, blond, blondid, gris, hallid, grisonnant, hallikad ja blond. Kui on siis täiesti halliks läinud, täiesti valge selline. Longueur, pikkus. Long, pikkad. Mi-long, poolpikkad. Court, lühikesed. Ambrosse, mis tähendab siis coupé, court et droit comme des poils d'une brosse. Ehk siis sellised juuksed, mis on lõigatud lühikeseks. Ja niimoodi sirgelt, nagu siis harja karvad, karvad harja peal või siis on harja piid. Aspe, millise juuksed siis oma olemuselt võivad olla. Red, mis tähendab sirget või võibolla öelda ka droa. Liss, siledad. Pla, on siis sellised, kuidas eesti keeles öeldaksegi. Isegi rohkem kui siled, et nad on sellised peadligi hoidvad. Bukle on lokkis, võib öelda ka frise. Ja frise oleks juba natuke rohkem kui bukle on nagu sellised suured lokid. Tavaliselt Eestis, kui inimestel on siis lokkis juuksed, siis oleks need bukle, kui nad on juba natuke rohkem lokkis, et ei ole mitte lihtsalt sellised lained, siis öeldakse frise. Võiks olda näiteks, kui keegi on kläsupea natukene. Ja siis ondulé, selle vastu on näiteks vähem, et see on lihtsalt lainelised. Crepu on see, mida me nimetame siis näiteks mustanahaliste juuksed, et sellised hästi krässus juuksed on siis crepu prantsuse keeles. Ja epe on paksud. Nii particularité, erisused justel. Décoloré on siis värvimata juuksed ja ta on värvitud. Chauve tähendab. Ne plus de cheveux tähendab siis, et juuksed ei ole enam. Eks siis chauve on kiilakas. Ja perruque on parukas, ehk faux cheveux, vale juuksed. Nii, cheveux kohta veel, ehk juhte kohta, juste kohta. Coiffure on soeng. Millist soengut siis võib kanda. Porter les cheveux en tresse tähendab juukseid patsis kandma. Attacher les cheveux par une barrette juukseid klambriga kinni panema. Barrette, paneme tähelepanu, siis ei ole mitte barrette või prantsuse keeles, vaid klamber. Porter des cheveux détachés juukseid lahti kandma. Porter une couette on siis hobuse saba kandma ja porte une frange on tukka kandma. Le front, otsa esine. Mille siis otsa esise kohta saab öelda? Ba või o, ehk siis madal või kõrge. Bombe oleks siis, kui on mõnel inimesel selline nagu oleks muhk, et teile nagu päris otsa vaid on siuke natukene ümmargune. Pla oleks siis tasane ja füüan kumer selle vastandina. Etroit tähendab kitsas, selles mõttes, et on siis selline väike lauba piirkond ja large tähendab, et grand et haut, ehk siis lai ja kõrge. Ja siis võib öelda veel ride ja lis, ehk siis kortsuline või sile. Jö, mis tähendab silmad, kõigepealt couleur. Noir, bleu, vert, gris ou marron. Nendest me juba rääkisime ka meie õpikus.
Noir, siis mustad, bleu, sinised, vert, rohelised, gris, hallid, marron, brunid. Clair, heledad, foncé, tumedad. Forme, mis kujuga siis silmi võiks olla. Grand või petit, suured või väiksed. Anamande tähendab siis de forme allongée, ehk siis mandlikujulised, sellised piklikud. Allongé, siis ka eraldi lihtsalt, et piklikud. Bridé, või siis comme des chinois, tähendab siis kissis, nagu inimestel. Rond, ümmargused. Qui louche, selgitus on siin siis avoir les yeux, qui ne regarde pas du même côté. Ehk siis silmad, mis ei vaata ühes suunas, ehk siis eesti käes me ütleksime kõõrd silmad. Kilush, silmad, mis vaatavad. Les yeux kilush, silmad, mis vaatavad kõõrdi. Avoir des yeux gonflés on siis paistes silmad. Taille, siis võib olla samuti, kas grand või petit. Expression, millist väljendusrikkust siis silmadel võib olla, vif, elavad, pétillant, avec beaucoup de vie d'expression. Pétillant on tegelikult selline välja, mida kasutatakse. L'eau pétillant on mullivesi, ehk siis kus on gaas, nagu sees gaasivesi, pétillant, särtsakad sellised silmad. Avec beaucoup de vie, palju elu, kus on siis sees, ja d'expression, palju väljendusrikkust. Brillant, säravad, luisant, helendavad või siis helkivad. Froid, külmad, tähendab siis sans expression, sans joie, ilma igasuguse väljenduse või siis rõõmuta. Particularité, erisused, mis võivad siis olla. Aveugle, tähendab pime. Borgne, un seul œil, ehk siis ainult üks silm, see on siis ühest silmast pime. Lunette on prillid. Nii, le nez, ehk siis nina, võib olla jälle petit grand. Écrasé või aplati. Écrasé on nagu, kuidas seda eesti keeles öelda, laiaks litsutud või siis rüsitud või selline. Kui keegi teile rusikaga vastu nina paneb, siis öeldakse écrasé le nez. Aga siis mõnel inimesel on selline nina nagu oleks juba laiaks liitsutud. Aplati on siis tasapinnaliseks tehtud. Nii-öelda ühesõnaga nina, mis on nagu, ta ei ole väga pikk, aga ta on pigem lai. Ja fin või pointu oleks siis, fin on siis peenikene, pointu on siis, kui ta on ots, väga sellise terav otsaga. Cour, lühike, long, pikk. Droit on sirge. Crochu. Crochet on nagu siis konks ja crochu on konksus. Charnu on lihav. Siis retrousse oleks siis nagu kinni rullitud, rullis nina. Ja un trompette on siis põhimõtteliselt sama põhimõttega, et oleks nagu keeratud ta kokku. Ja aquilin on ka kongus, aga eesti keeles siis võiks öelda näiteks kotkanina. Les oreilles, kõrvad, petite, oreille naisest sõnagrainsus on, et petite või grande. Décollé on nagu siis lendu tõusnud otsetõlkes, kes on detaché de la tête, mis ei ole nagu pea kõrval väga, et on ühesõnaga nagu sellised peast eemal kõrvad. La bouche on suu, naisust sõna siis jälle, võib olla see ka petit või grande või näiteks un cœur, südame kujuline. Les lèvres, ka naisust sõna kui naisuses on huuled, mains on siis peenikesed või etroat, kitsad, épais on siis paksud, gross, tähendab siis põhimõtteliselt sama sellised suured huuled, charnu, lihavad, pulpeuse on siis natukene viisakam sõna, charnu on selline natuke ebameeldiv. Nii, les dents, mis on siis hambad.
serré on siis, kui nad on hästi üksteise kõrval. Hambad on nagu koos. Võib öelda ka serré les dents, kui hambaid kokku pigistama. Espacé, hamba vahetega. Vilen, inetud. Hambad koledad. Carrier, kaariesega. Plombé, plommidega. Fosse dents, vale hambad. Ja appareil dentaire on siis hamba klambrid. Le menton on lõug, võib-olla petit või long, pikk, rond, ümar, pointu, terav, carré, ehk siis kandiline, või angaloche. Selline nagu natuke ette ulatu lõug, millest jääb selline mulje nagu, nagu selle lõua naha all oleks nagu veel mingi eraldi osa sellest lõuast on nagu niimoodi vahepeal selli kuulsuste hulgast populaarne tehti omal operatsiooni panti midagi vahele selleks, et tunduks rohkem nii-öelda angaloche. Nii, lima on siis käed, kurt, lühikesed, allongé, pikad, maigre, kõhnad, sesh, kuivad, siis kuivetanud, potelé, tähendaks petit et grosse. Eesti keeles võiks öelda siis, et tüsedad, aga kindlasti on ma nii parem sõna ka, ehk siis nagu põhimõtteliselt nagu hästi pisikesed, aga samas paksukesed, potelé, pontjakad. Ma arvan, et sobiks hästi. Nii, muet on humid või mouillé, on siis kui niisked käed ja froid on siis külmad. Ongle on küüned, võivad olla siis long, pikad, kuur, lühikesed. Rongé on siis, kui küüned on ära näritud või siis verni on, kui küüned on lakitud. Nii, edasi. Le reste du corps üle on keha siis bras, oleks käsi varret, jambe, jalad, torso, eesti keeles vist, pied, jalalabad. Nii, signe particulier, ehk siis kui on mingid eritunnused inimesel. Avoir või porter des lunettes, siis otseselt käes prille omama või kandma. Avoir porter la barbe, habet kandma. Avoir porter la moustache, vunti kandma. Avoir des taches de rousseur, tedre tahneline olema. Avoir un grain de beauté, ehk siis ilumärk, mis tegelikuses siis tavaliselt on sünnimärk, mis näopäev peal prantsuskeeles öeldakse siis ilu see täpikene, ilu seemnekene, sünnimärk siis, mis on näopeal. Avoir des rides, kui inimesel on kortsud. Avoir du charme, charmant ne olema. Avoir un beau sourire, ilusat naeratust omama. Ja personnage tähendab enda, vastavalt enda vanusele ka välja nägema. Ne pas personnage, kui inimene ei näe vastavalt oma vanusele välja, ehk siis ta näeb välja noorem või vanem. Nii, teine osa on siis description morale, ehk siis sisemine kirjeldus. Le caractère, mis oleks siis meie iseloom. Avoir bon caractère, kellegi on hea iseloom, tähendab siis accepter sans se fâcher les petits ennuis. Selgituseks on kirjutatud siis need inimesed, kes aksepteerivad ilma vihastamata selliseid väikeseid tüütuid asju. Avoir mauvais caractère, kui inimesel on halb iseloom, siis se fâcher de tout kõige peale vihastama. Avoir du caractère, aga tähendab avoir de la force morale, kui keegi on karakteriga. Kui keegi jällegi on tugev iseloom, avoir du caractère, öeldakse prantsuse keeles siis, ja siis võib öelda ka avoir de la force morale, ehk siis vaimset jõud omama. Nii, le naturel, ehk siis, mis me
mis me loomulikult nagu oleme, loomult, ma loomult, être timide de son naturel, loomult häbelik olema, avoir un méchant naturel, olema siis loomult kuri või paha, või un bon naturel, olema oma loomult hea, être d'un naturel jaloux, kui keegi on siis armukade oma loomult. Avoir une mauvaise või bonne réputation. Ah, see on juba la réputation, ehk siis meie kuulsus nii-öelda. Reputatsioon, ka siis on halb, mauvaise või bonne. La réputation on naisust sõna. La conduite, meie käitumine. Avoir de la conduite, ehk siis kui me ütleme käitumist omama, tähendaks siis seda, et kui keegi käitub hästi. Ja ne pas avoir de conduite, kui keegi siis ei oska ilusti käituda. Avoir de la ligne de conduite, oleks siis, et no, very classy, kuidas ennast hästi ülal pidada, on siis see inimest, ise elamustab see inimest. Le caractère positif, ehk siis kuidas me saame inimest ise elamustada positiivselt, millis me saaksime öelda ta kohta. Avoir de l'énergie, energiat oma või olema energiline. Avoir de l'enthusiasme, entusiastlik olema. Aimer le risque, risque altis, non, see võib olla ka negatiivne. Avoir le bon sens, tähendaks siis alati nii-öelda õigeid otsuseid vastu võtma, hea, see on otsetelt, kes oleks nagu, kellel on hea nagu sisemine tunne, tunnetus nii-öelda. Faire confiance aux gens, inimesi usaldama. Avoir du caractère, avoir de la force morale, see juba oli. Avoir un caractère doux, calme või équilibré, tähendaks siis, kui meil on pehme või selline rahulik tasakaalus iseloom. Avoir un caractère pacifique, rahulik iseloom. Avoir un caractère tenace, tähendaks siis selline jonnakas või kangekaelne olema. Avoir de la volonté, tahet omama. Avoir pour principe de, kui inimesel on põhimõte, midagi teha, principe de ne jamais mentir, näiteks, et mul on põhimõte, et kunagi valetada. Avoir une grande curiosité, väga uudishimulik olema. Avoir du sens de l'humour, oleks siis uudishimulik olema. Vabandust. huumorimeelt omama, kui inimesel on hea huumorimeel. Avoir un jugement rapide et juste, kui inimene väga kiiresti ja õiglaselt siis võtab vastu otsuseid. Avoir un goût du merveilleux, kellel on siis heade asjade suhtes, selline maitse või kelle maitse näeb, et nagu kõik häid asju. Nii, et un personnage peut-être, isik võib olla siis energik, energiline, dynamik, dynamiline, gay, rõõmus, adroit, mis tähendaks vilunud, oskuslik või osav, bon, hea, généreux, lahke, selline, kes annab alati, franc, otsekohene, simple, lihtne, indépendant, iseseise, fort, tugev, passion, kannatlik, tranquille, tranquille, rahulik, bien élevé, hästi kasvatatud, intelligent, intelligentne, curieux, uudishimulik, poli, viisakas, otsesest tõlkes tähendaks siis silutud või poleeritud. Réfléchi, on siis see, kes mõtleb kõik asju läbi, réfléchir tähendab mõtlema. Sociable, seltskondlik, ouvert, avatud, adorable, jumaldatav, selline hästi, hästi nunnu, sympatik, sümpaatne, sérieux, tõsine, courageux, julge, tolerant, tolerantne, sincère, siiras, honnête, aus. Siis, prévoyant, ehk ettenägelik, fidèle, un amour, armasse kohta, siis käib see true olema, original, originaalne, sentimental, sentimentaalne, chanceux, selline, kes riskib, võtab chance, loyal, on siis nagu fidel, true,
olema kas väljaspool armusuhteid. Optimiste, optimiste. Amusant, lõbus. Teisi lõbustav, romantik, romantiline. Prudent, ettevaatlik. Studieux, õppihimuline. Pratique, praktiline. Laborieux, on siis üks teine sõna selleks, et öelda travailleux, ehk siis töökas. Habile, oskuslik, vilunud. Compréhensif, mõistav. Soucieux, murelik. Humain, inimlik. Cordial, südamlik. Accueillant, vastutulelik või selline külalislahke. Fier, uhke. Affectueux, on siis selline, kes näitab oma tundeid palju välja. Hell, soe, kiindunud või armastav. Aimable, armastusväärne. Aventurieux, seiklusimuline. Compatissant, kaastundlik. Conciliant, lepitav. Dévoué, pühendunud. Enjoué, mänguhimuline, vilgas või reibas. Entier, terviklik. Gourmand, gourmand. Impressionnable, on keel, kellel on lihtne siis to impress, kuidas eesti keeles oleks. Kuidas seda nüüd öeldagi? Ühesõnaga, keegi, kellel on väga lihtne muljet avaldada. Inventif on siis leidlik. Sûr, kindel. Vulnerable, haavatav. Rêveur, unistaja. Elegant, elegantne. Soigné, selline, kes enda eest hoolitsab, et on selline, kuidas öeldagi, klanitud või kena või punks. Hästi selline lakutud, aga mitte halvas mõttes. Mignon, nunnu, armas. Joli, ilus, armas. Gentil, lahke. Travailleur, töökas. Nii, le caractère négatif. Siin oleks siis avoir de manière désagréable, ebaviisaka käitumisega. Se conduire mal, halvasti käituma. Avoir une mauvaise conduite, halvasti ennast siis üleval pidama. Avoir une conduite scandaleuse, lause skandaalne, või skandaalselt ennast üleval pidada või difficile, raskelt ennast üleval pidama. Être faible de caractère, nõrga iseloomuga olema. Se croire supérieur, ennast teistest paremaks pidama. Se créer des problèmes, endale ise siis probleeme tekitama. Ne pas avoir honte de, mitte nagu häbi tundma millegi suhtes. Avoir peur, kartma. Être en colère, väga vihane olema, tige olema. Le caractère négatif, mis me võime siis öelda inimese kohta veel. Un personnage peut-être, siis mis asi. Désagréable, ebameeldiv, triste, kurb. Susceptible, kahtlustav. Paresseux, laisk. Inaktiv, selline passiivne, üldsegi mitte aktiivne. Passiv on siis sama, aga nagu otse, ja see teine on nagu aktiivsest vastupidine. Trop curieux, liiga uudishimulik. Orgueilleux. Orgueilleux on siis uhke, aga selles mõttes on nagu negatiivne uhkus. See eelmises oli siis fier. Fier on selline lubatud positiivne uhkus. Näiteks kui tunneme uhkust oma saavutuste üle. Orgueilleux on selline ülbe uhke. Rancunier on selline mitte andestav, pahatahtlik. Malelvé, halvasti kasvatatud. Bavard, lobasu, lobamokk. Insupportable, välja kannatamatu. Bruyant, lärmakas. Jaloux, armukade. Gâté, ära hellitatud. Méchant, vastik paha. Brutal, brutaalne. Capricieux,
kapriisne, mécontent, rahulolematu, trop timide, liika tagasihoidlik häbelik, bête, rumal, intolérant, epatolerantne, hypocrite, kahepalgeline, nerveux, nerviline, méfiant, kes, kuidas eesti keeles oleks, keegi, kes kõikide asjade suhtes on väga selline kaalutlev ja umbusklik, ebakindel. Egoist on siis egoist, pöö, kartlik, dür, raske või kõva selline, kellega on raske ümber käia, ambitieux, auahne, eksentrik, eksentriline, revolte, millegi vastu alati suunatud, impulsiivne, spontane, spontaane, indiscipline, disciplineerimatu, impassion, kannatamatu, emotiv, on siis liiga emotsionaalne, autoritaire, autoritaarne, individualist, individualist, distrait, hoiavil, colérique, colérique, extravagant, extravagantne, ehk siis selles negatiivses mõistes, indécent, sündsusetu, méfiant, alati siis, vabandust, see méfiant oli juba, opinatre, paandunud, paadunud või kangekaelne, rusé on riukalik, indifférent, ükskõikne, indiscret, epadiskreetne, pessimiste, pessimiste, agressif, agressiivne, ennuyeux, tutu, têtu, siis, kuidas eesti keeles on, kangekaelne, jah, vabandust, mécontent, rahulolematu, malheureux, õnnetu, gêné, häiritud ja furieux, ülivihane, äärmiselt vihane. Siin on siis ära teil toodud ka source, siis allikas, kust pärineb see sõnavara, mida ma teile siis sain sinna ette lugeda, et te saaksite häälduse ja siis ka tähendused. Nii, ja siin teile on üks väike pildikene veel, kus on ilusasti kirjas inimese kehaosad. Ja kuna siin on pilt on juures, te näete täpselt, et millega tegemist on, siis ma ei hakka ütlema, et mis asjad need on. Või kui teile mõni jääb selgusetuks, siis jääb teise ülesandeks ise otsida, mis need võiksid olla. Ja ma loen lihtsalt, et te saaksite enda sõnade häälduse. Alustame siis paremalt ülevalt ja teeme ringi kellaosuti suunas. Les cheveux, le front, une oreille, la gorge, une épaule, la poitrine, le bras, le poignet, le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire, le petit doigt, le tibia, la jambe, la cheville, un orteil, un ongle, le pied, la plante du pied, le talon, le mollet, le genou, la cuisse, le nombril, le ventre, l'estomac, l'abdomen, c'est un väga halvasti näha, abdomen kirjutatakse, estomac, c'est-i-kalepust, le coude, le creux de la main,
la main, la bouche, le nez, un œil, la tête. Céline Ulysses Meyer, Vaikana. Leçon 7. Lisäylesenne. Loodan, et sellest oli teile abi. Ja loodan, et pidasite ilusasti. Kõikide nende lehekülgede jooksul. Teil kindlasti läks kauem aega kui mul see sisse lugemine. Ma loodan, et saite kõik ilusasti kirja. Ja saate ka siis kirjeldamisel kasutada neid. Aga kohtume teiega siis jälle juba järgmise õpiku õppetunni juures. Au revoir, bientôt!